bod yr Eisteddfod yn bwysig iawn achos wy'n credu bod yr Eisteddfod a'r posibilrwydd o fod y lle mwyaf flaengad a mwyaf flaengad hefyd yng Nghymru mae'n sicr. Dyna'n oriel genedlaethol pop-up nhw, ynde? Am wythnos mae gwaith Cymreig yn cael ei arddangos. Yn llythrenol, dyma'r beth mwyaf dychrynllyd sydd wedi bod yn anwylo i erioed. Glyster, Owain, Glen, Mae'r hyn a welwch yn y lle Celf yn brawf o'r cyffro creadigol sy'n digwydd yng Nghymru a thu hwnt heddi. Mae'r amrywiaeth ffantastig o'r hyn y mae artistiaid a chrefftwyr yn ei cyflawni. Dyma ddathliad o gelfyddyd gain a chrefft y dylunio. If I can get the eye scene, it's always pretty useful. Mae'n rhyfeddol beth sy'n digwydd yma yn y byd Celf, a phwy ar y ddaear ddwedodd nad oes gyda ni ymdeimlad at y gweledol yng Nghymru. Dyma gyfle i werthfawrogi'r llefydd a'r pethau sy'n ysbrydoli a chyffroi artistiaid, yr ymholi a'r archwilio, am yr hyn sy'n adlewyrchu yn cyflwr ni fel cenedl heddi. Am un wythnos o'r flwyddyn, dyma'r lle i arddangos, y lle Celf, yn y pafiliwn sy'n cael ei godi yn flynyddol ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol. Yr un yw'r ddefod bob blwyddyn, anfon cais ac aros. Aros i glywed os yw eich gwaith wedi cael ei dderbyn y flwyddyn honno. A dweud i gwir, o'n i'n Llundain ac o'n i'n cael triniaeth ar y Coesredig da'r boi mewn lawr yn Niels Iard. Ac o'n i yn disgwyl clywed y ddau, wedi bod yn hir i'w glywed yn byd. So es ti ar the ubiquitous iPhone, head down, right, 21st century, a'n checko'r e-bost and I think, oh, Robin, oh, God, here it is. Gwasga'r bwtwn de, so gwasges i'r bwtwn. A o'n nhw wedi derbyn yng ngwaith, o'n i'n methu credu fe, a o'n i mor bles. Rwys i hygfar o Associate Secretary oedd y tu ôl y ddesg. Oedd ei gret. Os ydy dyddiau'r sleidiau wedi dod i ben, a thechnoleg yn hwyluso'r broses o ddethol yr arddangosfa erbyn hyn, mae'r ddefod o eistedd mewn ystafell dywyll a thaflunio delweddau ar y sgrin yn parhau. Bob blwyddyn mae gwahoddiad i artistiaid a gwneithurwyr gyflwyno 6 delwedd neu ddelweddau symudol. Yna, mae 3 detholwr yn ei hystyried, a rheini'n dod o fyd celfyddyd gain, y celfyddydau cymhwysol a cheradu. Dro i dro, mae lleoliad yr Eisteddfod yn ffactor, a rhaid ymweld â'r safle. Mae'r trafod yn bwysig.
Un o fanteision y drefn yw'r ffaith bod y detholwyr yn newid o flwyddyn i flwyddyn, sy'n golygu bod y gogwydd yn wahanol o arddangosfa i arddangosfa. Ac os yw gwaith artist yn cael ei ddethol un flwyddyn, nid yw o reidrwydd yn cael ei ddewis y flwyddyn ganlynol. Mae hynny'n dibynnu ar ddoethineb y detholwyr. Gogoniant y lle celf yw'r modd y mae'n cyflwyno'r hyn sy'n digwydd yn y byd celf yng Nghymru a thu hwnt ar adeg arbennig. Yn ystod wythnos yr Eisteddfod, mae'r pafiliwn ymysg ymanau mwyaf poblogaidd yn yr wyl. Wrth ddathlu rhagoriaeth, mae'n gyfle heb ei ail i hyrwyddo artistiaid. A rydyn ni'n ffodus yng Nghymru bod gyda ni cynifer o artistiaid a gwneithurwyr sy'n creu ystod mor eang, mor gyfoethog o waith. Gyda'r fath amrywiaeth o waith celf i'w arddangos, a detholiad sy'n gallu bod yn eitha gwahanol bob blwyddyn, mae'n gallu bod yn dipyn o her i'r tîm ymryddedig sy'n dod i osod yr arddangosfa. Heb sôn am yr artistiaid sy'n ymgymryd ar dasg o osod eu gwaith eu hunain. Rhaid dylunio'r gofod, codi paneli, peintio, creu gofodau a glanhau cyn gosod y gwaith yn ofalus. Ac bod y patrwm yn debyg bob flwyddyn, mae gan y lle celf un fantes fawr. Yn wahanol i oriau eraill, mae modd cynllunio'r arddangosfa yn ôl yr hyn sy'n addas i'r gwaith sy'n cael ei ddethol. Gyda rhai artistiaid yn arddangos yn lled reolaidd, dros gyfnod mae modd dilyn datblygiad eu syniadau a'i gwaith, a dilyn hint ei gyrfaoedd creadigol hefyd. Wel, mae gennau 2 cenhedlaeth yn heulu'n helpu fi heddiw, cos mae'n waith i'n dieddol yn fawr, dwi angen help. Mae'n nhad i yma, a mae fy merchu Eluned yma, ond mae'n nhad i'n lot mwy o help nag Eluned. Llafurio dwi, bob tro dwi'n mynd efo angharad, nid gwneud yn gwaith yn hun, ond bod yn was iddi hi fel petai. Mae dad yn ymarferol iawn, o'n i'n treulio dipyn amser dwi'n meddwl yn y garej efo dad yn fach, felly dyma lle mae gyd i dod o. A wan mae o'n gorau helpu fi efo ngwaith fi, felly dwi'n meddwl bod yna gylch yn fanna. Wel, nes i wneud y gwaith yma pan o'n i'n methu cael tocynnau i fynd i'r Gemel Empire yn Llundain. A o'n i mor siomedig, nath o'n ysgogi fi i wneud darn o waith di seilio ar frustration really, bod fi methu cael y tocynnau, methu mynd i'r stadiwm ei hun, o'n i eisiau mynd i'r stadiwm yn Llundain hefo mhlant i weld yr athletau. Ac bod fi wedi cofrestru blwyddyn yn ôl, o'n i dal methu cael tocynnau. Felly dyna pan mae'r danman eitha, mae fel rhwyster i ddweud y gwir. Dych chi'n gorfod dewis pa ddrws i fynd drwy, a dim ond un drws sy'n gallu arwain chi drwy'r turnstile air ar y diwedd. Ond mae hefyd yn gyfuniad o lot o waith metal dros y blynyddoedd dwi wedi cael diddordeb yn yma pethau falle neith bobl eraill ddim sylwi. Y math o fetal da ni'n defnyddio mewn amaeth, a math o fetal da ni'n defnyddio mewn llefydd chwaraeon. Dwi wedi dod ar 2 fyd yn efo'i gilydd a drysau toiledau, achos fel merch dych chi'n aros am oriau mewn llefydd chwaraeon i fynd i'r toilet ac yn syllu ar y rhesi mewn drysau. Mae'r cwbl lot wedi dod at ei gilydd yn y darn yma. Mae'r ffilm hon yn seiliedig ar yr archif a greuwyd gan y wladfa newydd, Culture Colony, sydd wedi bod yn cofnodi arddangosfeydd blynyddol y lle celf a ffilmio'r arddangoswyr ers derbyn comisiwn i ddilyn gwaith performans Good Cop, Bad Cop yng Nghaerdydd 2008. Perfformiadau cynnil a chydd nad oedd y cyhoedd yn sylwi arnyn nhw.
y ddogfen derfynol yw'r gwaith celf. Mae'r ffilm yn gronicl o 10 mlynedd o'r lle celf sy'n dod i ben yn ein Senedd yn Eisteddfod Genedlaethol Caerdydd 2018. Wrth i'r Eisteddfod grwydro'r wlad, fel rheol mae'r lle celf yn dod â'i ffabell hefyd. Ond rhaid paratoi'r safle gyntaf. Ac nid ar gaeau glas yma hwnnw bob amser chwaith. Ynglyn ebwy 2010, roedd yr wyl ar safle hen waith dir. Peth cyntaf fydd rhaid wneud yw cael gwared o'r dŵr, so bydd eisiau pwmpo hwnna mas a gweld beth sydd yna. Dan fe, mae llawr wedyn bydd rhaid ni i drafod hynna, bydd rhaid ni sortio hwnna mas. Bydd rhaid gosod access, bydd eisiau gosod ramp siwr o fod, felly bod y cychoedd gallu mynd yna. Nid yn siŵr bod ni'n cydymffurfio â rheolau iechyd a diogelw. Dyma trawsnewid y tir diffraith yn safle braf ar gyfer ein gwyl genedlaethol. A phwll dŵr yn oriel gelf gyfoes. Cyflwyno gwaith yr artist o Aberteleri Roger Cecil i gynulleidfa genedlaethol oedd amcan yr arddangosfa arbennig y flwyddyn honno. Yn briodol, roedd yr arddangosfa yn dwyn y teitl Cynghanedd, ac roedd ei beintiadau mawr yn gweddu i'r dim yn erbyn hyn goncrit y gwaith dir. Doedd dim byd tebyg i'r arddangosfa hon, ac mae'n dal i aros yn garreg filltir yn hanes y lle celf. A dyma brofi sut mae celf yn gallu trawsnewid gofod neu adeilad. Artistiaid, fel Susan Adams, yn arddangos yn lle reolaeth. Dros gyfnod, mae modd dilyn datblygiad ei syniadau a'i gwaith rhyfeddol. Pwy fydde'n meddwl am greu disgyl satellite yn crio a dal y dagrau mewn bwced? Dim ond artist. Mae modd dilyn hint ei gyrfaoedd creadigol, a'r ffordd y maen nhw'n newid cyfrwng, ond eto rywsut yn cadw cysondeb. Un o selogion eraill yr arddangosfa yw Onrishtit. A oedd yn enwog am ei gelfyddyd berfformans. Rhaid fod wedi arddangos peintiadau'n rheolaidd, y mae e hefyd yn mentro i waith 3 dimensiwn.
Wrth i'r lle celf ddyn ei hyd at 20,000 o ymwelwyr bob blwyddyn, mae'n gyfle heb ei ail i annog y cyhoedd i werthfawrogi'r arddangosfeydd. Ynghyd â chomisiynu beirdd a cherddorion i ymateb i'r gwaith celf, a thrwy hynny y gynulleidfa, mae'r lle celf yn penodi tîm o dywyswyr bob blwyddyn i annog pobl i fynd i'r afal ar arddangosfeydd a sgwrsio ynglŷn â chelf. O dro i dro, daw cyfle i ddathlu artist o ddalgylch yr Eisteddfod. Enghraifft, yn y Bala yn 2009, llwyfanwyd gwaith artist o fri ryngwladol sydd wedi hen ymgartrefu ym Blaenau Ffestiniog. Roedd cael arddangos cerfluniau pren enwog David Nash yn dipyn o sgwp, ac roedd yr artist ei hun yn falch o gael ei gydnabod gan Gymru. Mae'n gyfle i adlewyrchu ffurf ar ddiwylliant lleol. Ym Morgannwg 2012, dangoswyd ffilm o furluniau o'r oesoedd canol a ddatgelwyd dan y paent yn Eglwys Cadog Sant Llangharfan. Dan y gwyngalch roedd tystiolaeth o draddodiad gweledol Cymru. Codi'r llen ar hanesion cudd Sir Caerfyrddin oedd amcan yr arddangosfa arbennig dan yr wyneb yn Llanelli 2014. A adroddwyd sawl stori arswyd hefyd. Yn llythrenol, dyma'r peth mwyaf dychrynllyd sydd wedi bod yn anwylo i erioed. O bregyd, dyma yr union borthwyl ddefnyddiodd Ronald Harris i lofruddio John a Phoebe Harris Llangenning yn 1953. Ar adegau, mae thema'n cynnig ei hun. Y flwyddyn honno gwahoddwyd yr artist Peter Bodenham a'r hanesydd lleol y parchedig Towyn Jones i ddewis creiriau o amgueddfa'r sir a gwahodd artistiaid lleol i gyfrannu gwaith a oedd yn berthnasol. Gwaith ffoto newyddiadurwr o'r Brymbo oedd y ffocws yn Wrecsam 2011. A chomisiynnwyd yr artist Peter Finnemore a'r hanesydd ffotograffiaeth Russell Roberts i chwilota drwy ffotograffau Jeff Charles yn y Llyfrgell Genedlaethol. Casgliad cyfoethog sy'n dogfennu hanes bywydau bob dydd ni'r Cymru. Dyna oedd arddangosfa boblogaidd. Sgwp arall. Pan ymgartrefodd yr anhygoel Andrew Logan ym Maldwyn a sefydlu amgueddfa gerflunwaith gyda Trallwng, daeth a ddipyn o pazaz a glitz i'r ardal. Ac ym Meifod 2015, dyma wahodd y dyn ei hun i osod ei amgueddfa gerflunwaith mewn carafan, y drws nesaf i'r lle celf. A daeth ag ychydig o liw i'r gweithgareddau. Mae gwrthdystiad y diweddar Paul Davies yn Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam 1977 yn chwedl erbyn hyn. Cafodd yr artist ei ddigio gan ddiffyg presenoldeb artistiaid o Gymru yn y rhaglen o gelfyddyd berfformans a drefnwyd gan Gyngor Celfyddydau Cymru.
Arweiniodd ei brotest yn dal y Welsh Not, dipyn o grafu pen i'r artist Eidalaidd Mario Mertz. Mae'r ffotograffau wedi aros yn y cof. Pan ddychwelodd yr Eisteddfod i'w Wrecsam yn 2011, gwelwyd yn dda i gofio'r digwyddiad. Am flynyddoedd lawer, bu ysbyty Gogledd Cymru yn Unbych yn rhan anatod o fyd iechyd a bywyd cymdeithasol yr Ranbarth. Ac i'r sefydliad gau yn 1995, roedd yr ysbyty meddwl dal yn fyw yng y cof. Yn 2013, penderfynwyd comisiynu'r artist Simon Profit a'r actor Eilir Jones i ymateb i'r ffenomen a chreu arddangosfa arbennig iawn. My role in all this is just to investigate the hospital, investigate its significance, and then just respond to it visually, and in an interesting way, hopefully, to give people something to think about. And what we wanted to try and avoid doing was just effectively having a museum exhibition where we just present facts or where we just present straight documentary issues. So what we tried to do is make things visually interesting, but everything has an idea behind it, everything has a concept. The bottom would be hardboard or chipboard painted a pale yellow, and then on the end you had the old rooms that had they would have had wallpaper in them. That is Eisteddfod ffoni fi, gofyn fi gydweithio efo Simon. Achos o'n i wedi bod yn gweithio yn yr ysbyty yn Unbych yn yr 80au. Oedd o'n meddwl beth o'n i'n gallu ddod â. Ni lot o brofiad i mewn i'r peth. Fi ddim yn gweithio efo Simon ers mis Ebrill ar y prosiect. Dwi wedi gweithio, ond Simon sydd wedi gwneud rhan fwyaf o'r gwaith. Dwi wedi gwneud y jigsaw. So 400 of those. Dwi'n meddwl, mae gan fod yn gysylltiedig â lot o bobl ar rhain, mae lot o bobl wedi cael ei trin, ond mae lot o bobl wedi cael ei cael gofal yn lot efo, lot o bobl. Wrth gwrs mae'n lot o stigma trwy Gogledd Cymru am y lle allu. A dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n trafod y peth, a bod gael rhai bobl trafod y peth a fe'i gilydd allu. Bu'n rhaid i'r ddau fynd i'r afel a hanes dirdynnol sydd wedi cyffwrdd â chynifer o bobl. Dyma beintio panelu'r arddangosfa'r union lliw melyn ar hyn a ddefnyddiwyd ar waliau'r ysbyty. Gobeithio mae fi fydd wedi gwneud y plygiau allu, sy'n hongian. A just trafod syniadau efo Simon yna. Syniad i Simon o sut beth o'i gweithio yna a beth oedd i weld nhw. Ddim eisiau upsetio bobl gan bod yn bwnc mor sensitif i lot o bobl yn y Gogledd. As mae Salwch meddwl yn bwnc mor sensitif i bobl.
tantia 50-60 ewn i oedd yr enwau'r wards yn Male 1, Male 2, Male 3, Female 1, Female 2, Female 3 a wedyn ddaru nhw benderfynu bys nhw'n enwi'r wardiau ar ôl rhannau Ogledd Cymru. Dwi'n meddwl i wneud am fwy derbyniol i beidio bod o'n ddim yn swnio mor gas a hynny bod Gwynant yn swnio well na Male 7 Eryri'n swnio well na Male 5. Wedyn nath Simon i mewn efo'r mapio falle jyst i ddangos bod mapio Ogledd Cymru bod salwch meddwl ar ysbyty wedi effeithio ar bywydau pawb yng Ngogledd Cymru bod am hob rhan o'r 5 sir o'n ar rywun yn nabod rhywun o wedi bod yn imbych neu yn imbych ar y pryd a dwi'n meddwl bod hynny wedi dod bod ni wedi trio dod y cysylltiad efo gwahanol ardaloedd i mewn i'r lluniau i'r gwaith Celf. Dim yn wir bod salwch meddwl yn taro ac yn gallu taro ar rhywun a dyna di pwrpas y lluniau jyst i dangos bod na bobl fatha chi a fi bod yn gallu dioddau o salwch meddwl. Dwi'n gwybod. Mae hefyd yn gofyn y cwestiwn pwy sy'n normal ynde? Pwy sydd yn oes na normalrwydd, oes na rhywun sydd yn hollol 100% iach i meddwl neu ydy pawb efo gwahanol lefelau o salwch meddwl. Mae'n ffin dennau rhwng rhywun sy'n dioddau o salwch meddwl a rhywun sydd yn iawn ond oes na fasio bethau iawn. Dwi'n gwybod. Potelwyd y straeon a rhannwyd gyda'r ddau. There's no way I could have done any of this really without Eily's initial input. The most useful of his many talents has been his experience with the hospital and with practical issues surrounding the hospital and the culture there. So he would be able to provide stories about the kind of things that happened and the kind of culture that would have existed there and then the influence. Does gen I ddim profiad o weithio mewn celf gweledol. Doedd gen I ddim profiad o weithio mewn celf gweledol, ond bellach dwi'n gwybod bob dim. Na, doedd gen I ddim profiad. Yr unig profiad o gen I oedd sgwennu. Felly mae wedi bod yn bleser achos bod yna rhywbeth hollol wahanol i beth dwi'n gwneud fel arfer. Roedd ymateb y cyhoedd i'r arddangosfa yn syfrdanol a thu hwnt i unrhyw ddisgwyl. Ynghyd ar fedel aur am gelfyddyd gain, a'r fedel aur am grefft y dylunio, dyfernir sawl anrhydedd arall yn ystod wythnos yr Eisteddfod. Mae gan y lle celf genhadaeth i feithrin a hybu artistiaid ifanc. It's a really important thing to win it actually. I've entered the Eisteddfod since I was foundation student, I think, just after foundation. And I've entered regularly, kind of, year on year, occasionally missing it, but primarily applying it. I won the first time I applied for it. I did win the Young Artist Scholarship. So it's been kind of a long, supportive relationship from the Eisteddfod for me. Aeth Siôn Edwards ymlaen I gynrychioli Cymru yn yr Wyl Fawr yn Venice gan ddilyn ôl trad New Wellingtons Bedwyr Williams.
Defnyddiodd Beca Fulker ysgoloriaeth yr artist ifanc i fynd i Japan i ehangu y gorwelion. Da ni rwan ym Mhansglas Uchaf, sydd hanner ffordd rhwng Porthmadog a Chanarfon. Ges i ngeni yma yn y tŷ a ges i magu yma tan o'n i'n 19, a wedyn nes i symud i Lundan i brifysgol i astudio Celf Gain. Felly mae yna perthynas ofnadwy o agos efo'r lleoliad y milltir sgwar, a mae o'n wir. Dwi'n teimlo'n ofnadwy o agos i'r lle, i'r tir. Dwi wrth fy modd yn cerdded o gwmpas efo pad o bapur, sgwennu nodiadau, braslunio, tynnu lluniau, a teimlo'r awyr, iach, gweld y mynyddoedd. Ar ôl symud i Lundan, a dwi pellach yn byw yng Nghaergrawnt yn astudio, ac ar fi'n symud i Japan, mae o mor bwysig i ddod adra ac i weld bob dim eto. Dwi wastad yn meddwl am sut i greu naratif heb naratif, neu naratif sydd bach fwy anodd i'w ddallt. O'n i eisiau creu ffilm oedd yn cysylltu efo bob math o bethau, ac oedd yn atgoffa wahanol bobl o wahanol bethau. Yn atgoffa ni o be da ni wedi gweld yn y cinema neu be da ni wedi darllen unwaith, ond nid wbath rhy personol i mywyd i, bod o wedi lleoli yng Nghymru, lle dwi wedi cael yng ngeni a magu. Mae o'n fraint, ofnadwy o fraint i ennill y wobr yn Eisteddfod. Dwi wastad wedi cymryd rhan mewn steddfodau lleol, a wedyn wwan i ennill yn y Eisteddfod Genedlaethol. Mae o'n deimlad gret. Yn enwedig ar fi'n symud i Japan am flwyddyn a hanner. Mae o'n ffordd neis o glymu pethau efo'i gilydd. Fel Siôn Edwards o'i blaen, mae'r genhedlaeth nesaf yn gweld y byd o'r newydd ac yn cyfleidio'r cyfleoedd sy'n dod i'w rhan. Cyfri pleidleisia yw'r dasg fawr ddiwedd yr wythnos ym mhob Eisteddfod. Diolch i wobr Joseph Herman, dewis y bobl. Os, mae gwobr i'r darn i'r casgliad mwyaf poblogaidd o waith Celf yn yr arddangosfa, a chaiff y cyhoedd ddewis drwy fwrw pleidles, a chadw enw'r artist o Wlad Pwyl yn fyw yr un pryd. Does dim dal beth fydd y canlyniad. Weithiau mae'r Eisteddfodwyr yn cytuno â barn y detholwyr, ac weithiau'n dewis yn illydd hollol wahanol. Mae'r bobl yn soffistigedig.
Cyfernir sawl yn rhydedd arall gan y lle celf yn ystod wythnos yr Eisteddfod. Rhoddir gwobr Tony Gobl am waith gan artist sy'n arddangos am y tro cyntaf. Teulu'r diweddar Tony Gobl sy'n penderfynu pwy sy'n dyfarnu honno. Erbyn hyn, trwy drefniant ar lle celf, mae Cymdeithas Gelfyddyd Gyfoes Cymru ac Amgueddfa Cymru yn cynnig gwobrau pwrcasu hefyd, ac yn caffael gwaith ar gyfer ein casgliadau cyhoeddus. Mae gwobr arall hefyd, a'r artist Ifor Davies sy'n dyfarnu honno. Tipyn o job mynd ar hwn i gael i edrych fel taw wedi cwmpo fel damwen, ond wrth cyrraeddydd wrth ei ddim un o'r Eisteddfod, so fe'n cwmpo lawr i gyd, bydd hwnna'n catastrophe. Ond jyst i gael e'n solid fel. Ers tro, mae ei waith ei hun yn ymateb i'r sefyllfa wleidyddol yng Nghymru. Yn yr achos hwn, mae'n defnyddio ei ffurflennu trethu ei hun mwyn dathlu safiad Trevor ac Eileen Beasley yn y 1950au, pan wrthodon nhw dalu'r dreth hyd nes iddyn nhw dderbyn ffurflennu Cymraeg. Mae Ifor Davies ei hunan wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd maith. Wy'n meddwl nôl i'r 60au, ie. Wy'n cofio'n gwmws. Dim llawer cyn y 60au. Ambell waith maen nhw'n gwrthod y gwaith i gyd. Wy ddim yn disgwyl. Bydden ni'n siomedig sy'n nhw'n derbyn nhw pob blwyddyn. Ond mae pwyllgor gwahanol dan nhw pob blwyddyn a amcanion gwahanol gyda'r pwyllgor hyn, mae hwnna'n dda iawn. Yn y flwyddyn 2002, enilles i'r y wobr a'r fedel aer. Cofio faint oedd 2000, ac rhoes i'r arian nôl, neu yn hytrach ddim rhoi yn ôl i'r Eisteddfod, ond defnyddio fe i rhoi gwobreuon i bobl, ta pwy oedran nhw, ifanc hen, oedd yn dangos rhyw gwaith yn yr Eisteddfod oedd yn gyswllt â ymdrech Cymru fel gwlad, fel ei wleidyddiaeth, yr iaith a chwbl. A pob flwyddyn felly wedi mynd ymlaen oddi ar hynny, a wy'n 600 a wrth gwrs wy'n neud e o hyd. Ond mae'r 2000 wedi diflannu ers blynyddoedd. Mae hwn fel taw wedi trwy'r cwbl off. Bob Eisteddfod, mae'n tywys y cyhoedd o amgylch yr arddangosfa cyn cyhoeddi enw enillydd ei wobr. Ar hyd o fel hyn, a dangos fe wedi ysgrifennu mewn pethau gwahanol. A mae'n hyn me wedi dangos Chinook helicopter. Mae pob fath o beth yn guddiedig yn ei waith e. Wrth edrych arna mwy na unwaith, mae arbennig, nid ffilm digidol, ond ffilm sydd yn gadael i chi ysbio mewn i'r wneud fater gan rhyw filwr sydd yn falch iawn ar y rhyfel.
Gof arian o'r enw Teresa Nguyen yn illodd y fedal air am grefft y dylunio yn unwych 2013. O Fietnam y daw ei theulu, pobl y cychod yn y 1980au. Cosant loches yng Nghymru a ganed yr artist yn y Bermo. Yn deyrnged i'r fidwraig a gynorthwyodd gyda'i genedigaeth, rhoddwyd yr enw Teresa iddi. Un arall sydd wedi arddangos yn rheolaidd dros y blynyddoedd yw'r ffotograffydd Marian Delyth. Mae hi wedi profi sawl ochr i'r lle Celf. Mae hi wedi ymwneud â dethol yr arddangosfa, a thrawdd hi'n gydeirydd ar banel sefydlog y Celfyddydau Gweledol, roedd hi'n helpu lliwio polisi a dilyniant y lle Celf yn ogystal. Y tro cyntaf i fi gael yng ngwaith wedi ddethol yn Eisteddfod oedd yn 1981 yn Machynlleth. Ac adeg honno, yn ei dwi ddigon hen i fod wedi bod yn cystadlu o dan yr hen drefn lle oedd yna destunau yn cael ei gosod, ac felly mi ges i'r wobr gyntaf am ffotograffiaeth yn 1981. Ac eleni, dwi'n ffindo fe'n ddifyr i feddwl, mae'n siŵr byddai'n arddangos gyda artistiaid o ddim hyd yn oed wedi cael ei geni yn y flwyddyn honno. A dyna beth dwi'n hoffi, un o'r pethau dwi'n hoffi am Eisteddfod yw bod yna gasgliad o bobl o waith yn dod at ei gilydd o wahanol cefndiroedd, gwahanol oedran. Mae'n ddemocrataidd iawn oherwydd mae'r panel dethol yn newid bob blwyddyn. Ac dwi ddim yn danfon gwaith i mewn bob blwyddyn, ond yn eitha cyson, ac ambell waith mae ngwaith i wedi cael ei dderbyn ac ambell waith dwi ddim. A dwi'n derbyn hynna, mae dyna'r drefn. Ond dwi wedi arddangos yn gyson ar hyd y blynyddoedd ac yn teimlo bod e'n bwysig i fi. Dwi ddim yn meddwl wrth dynnu lluniau o dwi'n wneud hwn ar gyfer Eisteddfod. Ond be mae'n ffordd i fi hefyd o grynhoi gwaith blwyddyn falle, edrych yn ôl ar gwaith blwyddyn. Dwi'n dueddol bob amser o ddanfon gwaith diweddar mewn, ac felly mae'n gyfle i fi asesu ac edrych ar y gwaith a penderfynu, wel, byddai'r hynna'n ffitio'n eitha da gyda'i gilydd i ddanfon i'r Steddfod. Mae ei gwaith hithau hefyd yn deillio o gyflwr y genedl. Mae'r gwaith sydd yn Eisteddfod, wrth gwrs, fel wedais i o fewn y diwylliant Cymraeg. A hefyd yn dal i berthyn i'r traddodiad o ffotograffiaeth dogfennol, sef cofnodi. Ac ar hyd y mywyd, dwi wedi cofnodi agweddau o fywyd yn Nghymru ac agweddau amrywiol o fewn y diwylliant yn arbennig yn gychoedd Cymdeithas yr Iaith. Ac i raddau byddwn ni'n gobeithio, dwi'n gobeithio erbyn hyn, bod gen i gasgliad sydd yn cofnodi ymdrechion y Cymru Cymraeg yn arbennig i fynegu i hunaniaeth a i fod yn hyderus am eu Cymreictod nhw, ac hefyd i fyny hawliau.
annog cyfranogaeth yn holl bwysig. A lle bo modd, mae'r lle celf yn ymgymryd â gwaith yn y gymuned. Yn Sir Ddimbych yn 2013, gyda chymorth celfyddyd a busnes, trefnwyd bod yr artist Tara Dyn yn cynnal gweithdai mewn ysgolion cynradd lleol. Amcan prosiect Bro oedd annog y plant i weithio mewn cyfrwng print a chyflwynwyd dehongliad nhw i hardaloedd i weddill Cymru ar ffurf baneri. Maldwyn 2015, ar gais y pwyllgor lleol, dyma gynnal arbrawf a dangos mwy o waith gan lai o arddangoswyr. Wedi trafod, dyma benderfynu cyfyngu'r nifer i 20 artist. O'n i'n cytuno fo, o'n i'n eisiau gwneud o, o'n i'n meddwl terrible idea. A mae'r Eisteddfod yn democratic iawn, a o'n i'n meddwl mae'n mynd i roi lot o bobl off, pobl newydd, ond actually, mae rhywun 85 oed i ennill y fedal aur, a mae 34 bobl yma sy'n rioed i dangos gwaith Eisteddfod y blaen, un newydd raddio. So mae gen ni'r spectrum, o'n i'n poeni sy'n ni'n colli yr amrywiaeth yna, ond dyn ni heb. So hefyd, bob un artist efo gallery space i hun, o fewn y gallery. So mae hwnna'n fewn ffantastig. Ac yn lle jyst dotio'r applied arts o gwmpas bob man, a bod o'n mynd ar goll, mae gennym ni applied arts gallery o fewn y gallery. Yn y pen draw, arddangoswyd gwaith gan 2 ar 20. Am y tro, mae'r trothwy wedi codi i 10 ar 20. Ac mae'r penderfyniad wedi tynhau'r arddangosfa gwell. Mae cwbl o artistiaid proffesiynol Cymru wedi galw y sioe blwyddyn yma ddim bach yn conservative. Mae hynna yn gallu digwydd pan ti'n curadu. Pan ti'n cael rhywbeth mwy eclectic o 40 artist, ti'n gallu taflu wildcards i mewn. Pan gen ti mond 22, mae'r wildcard yn edrych hyd yn oed mwy incongruous os di hynny'n neud synwyr. Hefyd, ti mond yn gallu gweithio efo pethau sy'n dod i mewn y flwyddyn yna, ac o'r 200 o weithiau ddod i mewn, doedd na ddim yr one-liners a'r crazy stuff, a doedd na ddim lot o installations, ddim lot o gerfluniau wedi dod mewn. Siom i fi, achos fi'n person 3D, ond mae'r subtleties a'r concepts diddorol, quirky, yn fwy cynnil blwyddyn yma. So, dwi'n meddwl mae'n arddangosfa, fel arddangosfa oriel, lle ti'n gorfod treulio chydig amser efo, darllen y labels, gweld beth sy'n tu ôl y gwaith. It is all there. Y gobaith ydy bod nhw'n gwneud yr experiment o 20 artist am 2 mlynedd, fel bod ti'n cael dilyniant, ond dwi'n yn gwybod, os di detholwyr blwyddyn nesaf yn dweud, actually, da ni eisiau dangos mwy. So ni'n dweud, ideally, os chi'n mynd i ddangos mwy eto, stopio ar tua 30. Dwi'n meddwl ti'n cael sioe gwell. Dwi'n mynd hoffi pan ti'n cael un painting bach gan rhywun, un potting gan rhywun arall, ti'n cael teimlad gwaith yr artist o gwbl. So, os dyn nhw'n tempted i fynd yn fwy eto, dim mwy na 30, please. Ac roedd Angharad P.S. Jones wrth ei bodd yn gweld ei chynathro celf Glyn Baines yn ennill y fedal aur am gelfyddyd gain a'n rhydedd heiddiannol i ddyn diemhongar. Ar un iwsio y ddoe, Pens Gre, dwi'n licio Pens Gre yn ofnadwy. A mae wedi diflannu. A ddim credu.
playtime. Brush marks ynde, chymod. Gwneud marciau. Rhyw fath ar y cef men ystalwm. Dwi'n siŵr bod nhw'n cael yr un blas a dwi'n gael o'n ar... Bosib, dwi'n gwybod. Beth diddorol yn digwydd fan. Ond wrth drio dwi'n ffeindio beth allan, felly byth gychwyn, chymod yn meddwl beth dwi isio rwan. Fedra i ddim, de. Mae'n gofod digwydd ar y papur. Yndi. A mae'n rhywbeth fan wan. A dim dwi'n dechrau mynd yn... Hei! Dyma'r complementaries yn dyn nhw'n orange a glas. Magic dwi'n gael hwn. Yr hyd. A dyn di'n bwys be mae bobl eraill yn feddwl. Mach di? O, hwnna'n liw bitter neis yma wan. O, hwnna'n bwysig weithio. A wedyn, bedyn ni wedyn ydi gael nhw sychu dyn torri nhw fyny. Telegraph poles. Mae nifer o artistiaid dyfeisgar a dychmygus yn byw a gweithio yng Nghymru heddi. Rhai'n artistiaid ar fin y gyllell sy'n greu gwaith fideo a chelfyddyd sain neu waith gosod a chelfyddyd berfformans. Ac eraill yn fodlon gyda dulliau mwy traddodiadol o beintio portreadau a thirluniau. Dwi'n hapus iawn o gael newis. Mae hwn yn beth dwi wedi bod yn gobeithio ers amser maith. Dwi wedi bod yn delio efo seiniau a yr found sound ers blynyddoedd. Ac yn y 2 blynedd diwethaf yma, dwi wedi bod yn gwneud lot fwy o hyn. Ac pen ar rydd clywed bod Eisteddfod yng Nghaerdydd, dwi'n meddwl, masa o'n grêt. Mas ni wrth y modd bod yn y lle Celf. Sleisio fyny. Ac so nes i, oedd gyda i rhywbeth yn y cyfrifiadur yn wedi bod yn gweithio ar llynedd. Felly dwi'n meddwl, mas ni'n gallu dod efo fyny i ryw lefel as fo'n gweithio yn y lle Celf. A really hapus bod fi wedi wneud a bod fi wedi cael yn erbyn. Mae o'n... Wel, dwi'n jyst yn teimlo fel dwi'n wneud rhywbeth iawn.
A dyna beth sy'n bwysig I fi, bod fi ddim just yn gweithio ben yn hun mewn rhyw studio fach fel hyn, ond be dwi wedi wneud yma fydd, wel, llwyth o bobl yn gallu clywed o. Nes I ddim sylweddoli faint pa mor falch oedd ni nes I mi glywed, i ddweud y gwir, achos dyn ni wedi hen arfer a peidio gael ei dderbyn am wahanol rhesymau. A wedyn nes I ddim sylweddoli faint oedd yn golygu, rhaid I ddweud, yn lyflu. A gan bod y gwaith yn ymwneud efo dathlu Maldwyn hefyd, oedd yn arbennig. Mae'n debyg bod lot o gwaith yn ymwneud â'r tir. Wrth gwrs yn y gwaith yma, dyn ni'n dathlu Maldwyn yn ogystal â eisiau rhoi parch at beth sydd gen ni ar y tir, wrth gwrs, yn gyffredinol, popeth gwyrdd, etc. Ond taswn ni wedi magu mewn dre, fyswn ni ddim yn ddefnyddio glen, etc. Dyna beth sydd wedi rhoi I mi, so dwi'n defnyddio beth sydd gwmpas fi. Mae yna bobl ochr arall I byd efo bambŵ, maen nhw'n gweithio efo bambŵ, achos dyna di'r cynnyrch sydd wedi cael ei roi I ni. A dwi'n eitha licio'r symlrwydd yna, yn hytrach na, dwi eisiau mynd I Llundain I gallu gael technic a Ond be ydych chi'n neud hefo'ch gyfrwng a be ydych chi'n dweud sydd yn bwysig dwi'n meddwl. A hwn di'r gyfrwng sydd gen I a mae y syniadau yn dod o bywyd bob dydd yma, so wrth reswm wedyn mae'r glen yn mynd hand in hand mewn ffordd. Wel, mae'r glen yn cael ei lliwio fan hyn a cynrychioli'r tir wrth gwrs ydy'r gwaith. Mae'r gwaith yn mynd I fod fel rhyw tyfiant iech wrth gwrs
tyfiant iach mewn ffordd mae'n i'w wneud efo llwybr mewn bywyd. Felly bydd y gwlen yn awgrymu'r cynhesrwydd, y cariad a'r cynhesrwydd, a dyn ni'n cael ei denu at hwn ar y deioni, wrth gwrs, y deioni sydd yn y gwyrdd. Dwi'n gobeithio bod yn gweithio ar wahanol lefelau. Lle'r deioni gwyrdd, a dyn ni'n cael ei denu at y llwybr yma mewn bywyd. Mae'n adeg cneifi wrth gwrs dydy. So dyn ni wedi cneifio'r herddad. So dyma'r herddad. Golchi'r cnu, lliwio fo, a wedyn i gribo fo. A wedyn wneud drawing ydw i allan o'r gwlen. So floor drawing, three-dimensional floor drawing ydy'r gwaith. Dwi'n galw'r darn yn carpet coch, achos yn hytrach na mewn carpet coch, dyn ni saffryd ar y carpet, wrth gwrs, efo'r high heels. Ond yn hwn, parch at beth o dan ein traed. Dyna sy'n bwysig mewn ffordd, ac dwi eisiau bobl i just take stock o beth sydd ganddo ni. Bob hyn a hyn, mae gŵr a gwraig yn ymgeisio ar un blwyddyn, ar wahân hynny yw, fel yn achos Jonathan a Susan Phillips. Weithiau mae'r gwaith yn cael ei dderbyn, ac weithiau ddim. Enillodd Susan Phillips y fedal aur am grefft y dylunio. Tybed yw hynny wedi ysgogi'r gŵr i godi'r gêm. Gwneithurwyr diri sy'n torri'r ffin rhwng celf a chrefft. Yn achos y gof arian Rowney Higson, mae dringo creigiau serth yn ysbrydoliaeth, ac mae'n mynd i'r afel go iawn ar dirwedd.
Ymunodd Andrew Logan ar seremoni wobrwyo. Gweithgareddau hynod yn digwydd dan adain y lle Celf. Ers dros ganrif a hanner, mae'r Eisteddfod Genedlaethol wedi cynnal ffurf ar arddangosfa Gelf, ac mae'r hanes yn parhau. A lle gwell i'r cibolwg hwn dros ddeng mlynedd ddod i ben, ond yn 2019, yn ein Senedd. Dyma fenthyg ein Senedd a'i thraws newid yn oriel Gelf. Wel, mae'n fendigedig hwn yw'n lle gwaith i. Dwi'n lywydd ar y Senedd yma. Mae'r holl wleidyddion yn dod yma i gynnal democratiaeth Cymru. Ac dwi'n busnesau nawr i weld sut mae'r lle wedi cael ei draws newid i fod yn le celf ac yn arddangosfa gelf ar gyfer y Steddfod. A dwi mor gyffroes i weld hynny i gyd yma. Ac mae wedi gwedd newid yr adeilad. Dwi pryn yn ei adnabod i weid y gwir. A dwi jyst yn mor falch bydd cymaint o bobl Cymru yn dod yma i weld y celf, ond hefyd i ddeall natur yn democratiaeth ni yma yng Nghymru hefyd yr un pryd. A dwi'n gyffroes iawn ar gychwyn Steddfod i weld hyn yn digwydd yma yn Senedd ni. Nid yn unig ydy celf yn gallu newid adeilad, mae'n gallu newid cenedl.